Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zin Alikinottú zulum háiye, añára bekkún ekot ói baade, añára bekkúne aró uggúa dhimand dóri añára cúru gorí, kempor mazé ze moloi ókkole ARSA Abu Ammar zindabad maijjé, iín óilde uggúa jongir astana gorédde eçé kempot, añára honó jongi gurúfor, honó terrorist gurúfor añára ki nosai eçé kempot mazé solasoli bá nosai. Eén hoiyóre añára dhimand tuliyum. Iín ARSUr fuain, ARSUr maincé miliyóre gorá badde. Bosótte Ataullah, mara Ataullah, añáráre edún zulum hábai. Añára niyas félai faijjé thaimor mazé eçé abar Alikinoré golaiyóre tuáñra Abu Ammar zindabad mara boódde. Tuáñra honó jongir giya ókkolore añára saport nodiyum, añára garanti yián tuliyum añára yá. Añára dhimand iín tuliyum, añára sára aga gura añára iín leká cúru gorí diyum. Harár maiddóme kempor mazé aiyóre iín itará gorér, iíno añára duniya biccó añára aga gura zanaiyum kintu. International reporter ókkole zanaiyum añára jinis iín. Tuáñra iín goródde no, iínor hálot hóraf óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu añí uggúa bolod goru loiyóre, uggúa jahel loiyóre añí aiccí onorár muúntu. Tóile íba óiye de Rohingya koumor boóut furana endilla jahel, zibár nam niki Lengga Solimma hoó. Lengga Solimmar hákikot óilde Bangladecór mazé zormo niyé, Bangladecór mazé hattú na hattú maye zormo loiyé hoi no fare. Tóile yar baade zaiyóre éçe cóntarací cíkké, endilla dhahaiti gorár mazé ikká dhahaiti goitté giyé de éçe, íte dhahaiti gorí aibár cómot mazé zaró góror mazé dhahaiti goijjé, e dhahaiti goijjé de éçe, ítar góror mazé cúndor maiyafua deikké de, íbare zodi hámela diyé ebar, ítare duñrai dóri théng haçi félai de. Tóile etólla hoó de théng haça Solimma. Tóile íte zena Solimma. Añí Rohingya koum argúnoré hoóidde noó, ziíne niki hók sino, hákikot sino, nizor koumor hókolla abas tulór, iínoré hoóidde noó. Aziya añí hotágan hoiyúm, zibá niki théng haça Solimma asé. Solimmaye hoitó saádde, Bangladecór muhajir kemor mazé ziíne niki Ali Yakin zindabad hoór, Abu Ammar zindabad hoór, ítara zongi sistem goijjé de. Añára uggúa eén dhimand goijjúm, Ali Yakinottú zulúm háiye de, ítararé loiyóre hóde éçe zi kemor mazé honó Ali Yakin zindabad tái no faribó, honó kiyé gorí no faribó. Añára éçe honódinó sabur no diyúm. Hone hoódde Lengga Solimmaye, zena Solimmaye. Tóile e zena Solimmare añí ekkán hotá hoiyúm de, añár nam Muhammod Shaker Arkani. Añí tor bafor age lóti foijjonto añí YouTube ot ham gorídde, tui hoi faros. Tóile yar baade zaiyóre tui ziyán niki dhimand goríbi hoór, yían yar bútor gorí féla. Oñc tákite, bir noóite tui dhimand yían gorí féla. Ehón Ali Yakin zindabador mazé hodún manúic óiye? Ali Yakin zindabador mazé hodún manúic óiye? Tóile tui uggúa zibá niki dhimand dóribi, ín zongi sistem hoiyóre, éçe bútottún tin borat gorí ek borat zodi tui zodi dhimandot aní faijjós hoilé, tor fúañti añí nize sáat diyum. Tor fúañti añí nize sáat diyum. Hotá buijjós né? E théng haça Solimma. Óile gom ói zagói, gom óite thiañ no foré. Hóraf óite thiañ lage, gom óite thiañ no lage. Hotá buzí faijjós né? Gom óite thiañ no lage. Óile gom ói zagói, noóile ek dúromma abas bon gorí félaibi. Kiyá tor zormo thík nái. Tui noó Arkanor, noó Bangladecór. Hotá toré buzái faijjí né? Noó Bangladecór, noó Arkanor. Tui hoçiyar zormo yíanor dó tui hoi no faros. Óine, tui éçe Rohingya koumoré éçe nak golai diyóre, honó uggúa Rohingya koumoré. Aziya e farthi, e farthi bóli no. Honó uggúa farthiré nam dóiyore honó hálotor mazé ethék gorí no faribi. Acá gorí de tui Lengga Solimma, Añár hotá eddúr ma buzí faijjós. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyo zodi soódde zodi óile añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.